ko Imana aremye umugabo n'umugore ikace babwira ngo ugenda mu vyare murondoke mwuzure isi. None hamwe isi yo kwiro turuva irimwe aba homosexuel n'abarezi bien isi byogenda gute? Ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana, ariko imbere yuko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Tuje imbere yawe Mwami Imana tugushima kandi tukuninahaza kuko uri Imana yacu, kuko uri umuvyeyi wacu, kuko uri umutabazi wacu, uri umurinzi wacu turinda ku murango no mwijoro. Kandi Mwami Imana uhora udukebura uko bukeye nuko bwije kugira ngo abazimiye bazimirwe n'ijambo ryawe, kuko ijambo ryawe n'umutuvura, ijambo ryawe n'ubushobozi, ijambo ryawe rirakomeza, ijambo ryawe riravugutiye rigahingura imitima ya benshi. Nubu ndasenze ngo iryo tugiye kuganira imbaraga zibohora zimanuke, imbaraga zihishura zimanuke, kugira ngo abana b'Imana bahishuri gukuri kw'ijambo ryawe kandi ribatabare. Ko hari benshi bariko barazimira, umwasi nta wundi mugambi afise atari wo kuzimiza benshi, ariko nawe ufise umugambi wo kuzimurura benshi. Rero Mwami Imana ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo iyo wagararije Imana iraguheba ugakora ibyankwa nayo. Haleluya. Iyo utari kurumva icyo Imana ivuga, kuko nukuri Imana ntishobora guhinduka. Imana ntishobora guhindura principe yayo. Ibyo yavuze Imana irabiteramiye byose. Abana b'abantu bogerageza guhindura ibyo Imana yavuze, ariko nagira ndakubwire ko hari ubusa mu maso yayo. Haleluya. Umuntu ni wateza guhinduka uko Imana ishaka, si Imana ihinduka uko abantu bashaka. Haleluya. Uyu munsi amategeko bariko barayahindura, bayahindura uko bifuza, abandi bariko barakora uko imibiri yayo bategetse. Umva, nagira nkubwira itangazo rimwe, Imana ntihinduka. Haleluya. Imana ntihinduka, abanyabyaha bazogwa mu muhuriro udahera. Haleluya. Ariko Imana uyu munsi iracyateze ibiganza, iracyabiteze, iravuga ngo abarushe mwese, abaremerewe mwese, ni muzi wanje ndabagirire neza. Haleluya. Imana iriteguye. Haleluya. Imana iriteguye kugirira neza abantu bose. Haleluya. Imana nikangwa n'ibyaha wakoze, nikangwa n'ibyo wagendeyemo. Oya, ariko ikigusaba ni kimwe, ni kwigarukako, igufitiye imbabazi nyinshi. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Baroma igice ca mbere, turasoma kuva ku murongo wa 26 dushikane ku murongo wa 32. Nico cyatumye Imana ibaheba ngo bifuze ibyonona, kuko abagore babo bahinduye ukundi icyo imibiri yabo yaremewe, bayikoresha ititaremewe. Kandi n'abagabo nuko baretse kugirira abagore iby'imibiri yabo yaremewe, bashuha babengukana. Abagabo bagirira abandi bagabo ibiteye isoni, kandi mu mibiri yabo hahabwa ingero zikwiranye no kuzimira kwabo. Kandi nk'uko banse kumenya Imana mu mitima yabo, niko Imana yabahevye ngo bagire imitima yakahebwe, bakore ibitabereye, buzuye ukugabitanya kose, ukugira nabi, kwifuza n'urwango rw'ubusa, buzuye ishari, ubwicanyi, ugutongana, ubugunge, ukwitamba ku bivyimba, abanegurira mu vyongorerano, abavuga abandi nabi, abanka Imana, abatukana, abibona, abirarira, abigenera ibibi, abatumvira abavyeyi, ibipfu, abava mu isezerano, abadakunda n'ababo n'imburabwenge. Abo naho bamenye urubanza Imana ica yuko abakora ibisa bityo bakwiye gupfa. Ntibabikora gusa, ariko batako bagashima n'ababikora. Imana itubabarire. Haleluya. Haleluya. Murumvise yuko Imana iri kwiravuga abantu ko bagiye gukora ibintu byankwa nayo. Haleluya. Uyu munsi abantu b'Imana nagira ndababwire yuko Imana yaremye umugabo, irema umugore.
haleluya. Ibyo oye umva uvyumve, hariho abavuga ngo hariho ngo bantu ngo bafise ngo bafise muri bo kumera nk'abahungu cyangwa kumera nk'abakobwa, muri bo ari abahungu cyangwa ari abagabo. Oya, ibyo sivyo. Uwo n'umwuka wa Satani, si umwuka uva ku Mana. Imana yaremye umugabo n'umugore, haleluya. Yaremye umukobwa n'umuhungu, haleluya. Kandi aba barema ngo bahure bavyare barondoke, amen, haleluya. Rero ngo abo bantu ngo kubera abantu bakoze ibintu Imana yanka, bagakora ibyo imibiri yabo iriko irabategeka, ibyo Satani ariko arabategeka ko si n'imibiri, kuko imibiri yabo iriko ikoreshwa n'umwansi, iriko ikoreshwa n'Imana. ngo nicyo cyatumye Imana ibaheba, ngo bifuze ivyonona, haleluya. Base kumvira Imana, bumvira umugwanizi, haleluya. Kuko byarampora niyumvira, none nk'abantu usanga n'aba homosexuel cyangwa abarezibiyene, none wumva by'ukuri ukoresheje ubwenge bwawe, we eske vraiment wumva ko yari umugambi w'Imana? Wumva ko ari umugambi w'Imana ko Imana yaremye abantu kugira ngo bavyare? None wewe wovyara gute uri umurezibiyene, urongoranye n'umurezibiyene, cyangwa uri homosexuel ugakarongorana no mu homosexuel? None mwe mwumva mwogwira gute? Mwumva Imana yo kuri iryo kosa bigenze gute? Ko Imana aremye umugabo n'umugore, ikace babwira ngo ugenda muvyare murondoke mwuzure isi. None hamwe isi yo kwiro turuva irimwe aba homosexuel n'abarezibiyene, isi byogenda gute? Gerageza ushire wanze ushire mu cyumviro ibyo bintu urimo, uce wumva by'ukuri ko uri gukora umugambi wa Satani. Kuko umugambi wa Satani ni wo guhonya abantu, ni wo guhonya isi, ni wo gukora ikintu cyose kiri opposite n'Imana yashizeho. Imana idufashe, urumva. Ngo nicyo gituma Imana ngo Imana ibaheba ngo bifuze ivyonona, haleluya. Imana iraguheba ugakora ivyonona, ibikwica, haleluya. Ngo kuko ngo abagore babo bahinduye ukundi ikimbiri yayo yaremewe, bayikoresha ico itaremewe. Urumva, umugore ukabona ngo akundana n'undi mugore, ngo afise umukopine, ngo umukopine. Ibyo ni umugambi wa Satani, haleluya. Imana ibyo oye iragukebura, irakubwira, hama ikakureka. Ariko nababwiye icyo nkundira Imana, naho wowe warabigiyemo n'ukuri, sinje ngo ngucire urubanza ngaha, ariko nje kugukebura nkubwira ngo iyo nzira urimo warazimiye, haleluya. Senga Imana, urondere n'abagufasha gusenga kugira ngo uve muri ibyo oye, kuko uri mu bintu Imana idashingira intaye, uri mu bintu biko kujana muri Gehinomu, haleluya, haleluya. Uri gukora ibintu bizokujana muri Gehinomu. Ariko Imana yo n'umutunzi w'imbabazi iragukunda, irifuza kubivamwo, haleluya. Irifuza kubivamwo, irifuza kuhindukira ugafata inzira nziza, kandi birashoboka, haleluya, haleluya. Kuko birashoboka, ariko biva ko umenya ko ibyo urimo ari ubuzimire. Niba mara kumenya ko ibyo urimo ari ubuzimire, bizokorohera kubisengera, hama Imana ikubohore, kuko uraboshwe, haleluya. Uraboshwe n'umwasi, umwasi adashaka ko uzoragwa ubwami bw'ijuru, haleluya. Ngo kandi ngo n'abagabo nuko baretse kugirira abagore iby'imibiri yabo yaremewe, bashuha babengukana. Abagabo bagirira abandi bagabo ibiteye isoni, kandi mu mibiri yabo bahabwa ingero zikwiranye no kuzimira kwabo. Urumva, abagabo ugasanga bariko bagira inyuma abagore babo. Si iby'Imana yaremye, si ko Imana yabitegetse. Umuntu abikora amenya ngo uri gukora ibyankwa n'Imana, niko ijambo ry'Imana ariko rivuga. Ngo abagabo bagakorera abagore babo ngo iby'imibiri yabo itaremewe, haleluya. Murabizi, sininda kubivuga, iby'Imana yaremye n'ibyo yategetse murabizi ngene bikogwa. Ukubikora bireke, uri gukora ibyankwa n'Imana, haleluya. Uri gukora ibyankwa n'Imana, haleluya. Bizotuma ushobora no kuja muri Gehinomu. Ngo abandi nabo bakagirira abagabo ku bagabo, haleluya. Imva sindanagisubiramo birebire, ni icyaha. Uwo n'umugambi wa Satani, haleluya. Kandi murabona ko Satani ariko ariyamamaza biteye ubwoba. Abajene bahereye muri ibyo bintu kubera Satani ubutunzi arabufise,
aba sataniste barabufise bariko babahendesha amafaranga ariko nagira nkubwire mwana mutonda ikonda kugira muntu w'Imana ibi ni vy'akanya gatoya ibi ni vy'akanya gatoya aha turi kuri no sina kanya gatoya tuhaba ariko eternité n'imyaka yose kuzokwa muri kuraba bara eternellement byotuma ubabara akakanya uzomara muri yisi ariko ukazoraga ubwami bwo mwijuru haleluya haleluya ngo kandi nkuko base kumenya Imana mu mitima yabo niko Imana yabahevye ngo bagire imitima yakahebwe bakore ibitabereye haleluya imitima yarakomantaye umuntu akishigikira ngo niko Imana yandemye haleluya ngo jewe numva ndumukobwa numva ndumuhungu muri jewe oya sivyo ivyo ndabikubwiye sivyo senga Imana izogutabara izokugirira neza iguhindure wumve uri Imana yakuremeye haleluya Imana ntiyihende Imana ntayesheke igira mu gukora ibintu Imana ibikora neza ngo buzuye kugabitanya kose ukugira nabi ukwifuza n'ugwanko gubusa buzuye ishari ubwicanyi ugutongana ibi nibiranga umuntu wese atubaha Imana haleluya umuntu wese atubaha Imana agira ugwanko muri we urumva agira ishari umutima wiwe ubuzuye ubwicanyi aba n'abantu bakora ibyankwa n'Imana haleluya haleluya ibi sinona bisigura cyane ngo gutongana abantu batongana ntibashobora guhimbara umutima w'Imana buzuye ubugunge ugasanga ibintu byose nibo ntibashaka ko ari uwundi aronka ibintu byose bikusanyiriza ko nibyo abandi bagashaka kubyigarurira ibyo Imana iravyanka haleluya ngo kwitamba ku muvyimba ngabona umuntu ari mu vyago ukanezerwa nuko umuntu amerewe nabi ariko ijambo ry'Imana riyatubwira ngo tunezeranywe n'abanezerewe tubabarane n'abababaye uwo ni wo mutima w'abana b'Imana haleluya uwo ni wo mutima w'abantu bamenye Imana dukwiye kwitamba ku muvyimba umuntu ariko aca mu bibazo haleluya kuko uyu munsi ashobora kuba ari we eje akaba ari wewe haleluya abanegura mu vyongorerano ugasanga umuntu aho kumwegera ngo umukebura umubwire ati iyi nzira uri kuracamo siyo haleluya haleluya ukanezerwa no kuja kumunegura kuja kongorerana uti wabonye umwana wa naka wabonye wa mugore wabonye naka ico Imana icanka iki icanka urunuka haleluya shikira umuntu ni abari cyo wamubonye ko umuhanuri haleluya abavuga abandi nabi ugasanga umuntu waramwanduje ukamurementaniriza ukamuvuga n'ibitari ibyo hari abantu by'ukuri bazi kurema histoire haleluya akakurementaniriza ukamaramara ukibaza uti mbega ibi bintu by'ukuri uyu muntu yabikuye he kandi ico kinyoma kigafata abantu bakacemera haleluya kuko bazi kurementanya Imana idufashe haleluya abanka Imana hari abantu bivuze iby'Imana kandi murabona ko vyeze uyu munsi bariko banka Imana banka iby'Imana yashinze byose bariko barabicurika byose ku murongo je narumiwe aho wumva ibintu Imana byose yavuze bariko barabishira mu mategeko mu gihugu ngo vyemego bikogwe nakamaramaza umwana arongore nyina umuvyeyi arongora umwana mushiki na musaza barongorane ariko ushaka kurongora igikoka kirongore umwana w'imyaka ingahe ashatse gukundana n'abagabo bakundane ibintu byose Imana yase ibintu byose Imana yabujije ibi by'aba homosexuel umva nico cyababaje Imana irarandura igihugu iragifuta kwera cha homosexuality cyari mu gihugu cya Sodoma na Gomora iragifuta haleluya ibi byose ntibishaka kutubera ikigo ariko uyu munsi y'amategeko ariko arashigwa mu ngiro ukuntu kwanka Imana n'ukwanka ivy'Imana yavuze haleluya abatukana umuntu atukana murabyumva badashobora guhimbara umutima w'Imana abibona haleluya abasuzugura abandi bumva ko ari bo bonyene abandi ntacyo bamaze abandi ntacyo bashoboye haleluya abirarira abigenera ibibi abatumvira abavyeyi urumva kutumvira umuvyeyi murabona ko kugarariza abavyeyi abana basigaye ari ikintu bafashe ko ari ikintu gisanzwe umuvyeyi ntakibwira umwana ngo yumve ivyo byose ni cyamaso y'Imana ibipfu n'ibintu bikora ibintu binyuranye n'iby'amategeko avuga haleluya bakora ibinyuranye n'amategeko y'Imana ni bipfu haleluya abava mu isezerano ugasanga umuntu kubera kurambirwa yavuye mu isezerano ntiyihangane ngo arindire igihe cy'Imana
abo bose ntibashaka guhimbara umutima w'Imana. Haleluya. Abadakunda n'ababo ugasanga ngo nimbura bwenge, ugasanga umuntu abi wabo ngira ngo kwera batababanganya uburyo yabigije hari yarabasogeje ntibashobora no kwinjira mu nzu yiwe, abo ntibashobora guhimbara umutima w'Imana. Haleluya. ngo abo naho bamenye urubanza Imana ica yuko abakora ibisa bityo bakwiye gupfa. Urumva ibyo bantu benshi barabizi. Haleluya. barabizi ariko baravyirengagiza. Ariko nagira ndakubwire ko uru n'urubanza rwo kukwica imbere y'Imana. Haleluya. kuko iminsi yose igihe wewe ugomba gukora iby'Imana idagomba n'ubupfu buzokujana mu muri udahera. Haleluya. ariko ndakwifuriza gukanguka iki gihe nyene. Haleluya. uyironderana umwete nayo izokwiyereka. Imana yo mwijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza. Uri mwiza Mana kandi urakomeye. Ibyo ukora ni byiza kandi iminsi yose nta na rimwe wowe utwihisha. Waravuze ngo twaguhamagara uzotwitaba, nitwakurondera uzotwiyereka. N'ubu ndasenze Mana ngo wiyereka abatakuzi, wiyereka abazimiye kugira ngo bazimuruke bamenye kuri kw'ijambo ryawe. Urakoze wa Mana we kubyumvise kandi kwemeye kubikora. Icubahiro ishimwe bibi vyawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kubyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.